Хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине Раҫҫейӗпех паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӗркелӳ комитечӗ мероприятисен йӗркине ҫирӗплетнӗ те ӗнтӗ. Тӳресем 26 картина пахаларӗҫ. Асам кинофестивалӗн конкурс программи пуҫланчӗ. Миҫере пулни те, сывлӑх енчен хавшакки те чӑрмав мар. Бочче вӑйне килӗштерекенсем ҫак спорт тӗсӗ пирӗн республикӑра сарӑласса шанаҫҫӗ. Ҫитес ҫул чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине палӑртаҫҫӗ. Паян юбилее уявлас енӗпе тимлекен ушкӑн тата Республика кунне ирттерессипе ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн пӗрлехи ларӑвӗ иртрӗ. Унта хальхинче тӗп уяв Чӑваш Енре ҫеҫ мар, чӑвашсем пурӑнакан ытти тӑрӑхра та ирттересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Йӑлана кӗнӗ фестивальсемпе конкурссемсӗр пуҫне ҫӗнӗ мероприятисем кӗртнӗ программӑна. Наци тумӗсен фестивалӗ, ҫӗршыври хуткупӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ, 3000 ҫынран тӑракан ача-пӑча хорӗн концерчӗ, куравсем, чӑваш киновӗн эрни тата ытти те. Уява малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх Шупашкарти Олимпийский стадионта ирттерме шухӑшлаҫҫӗ. Паллах, пур районта та ҫак тапхӑрта юрӑ-ташӑ кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енсӗр пуҫне чӑвашсем пурӑнакан тӑрӑхсенче те ирттерӗҫ юбилее. Крымра, Севастопольте, Самарра ҫак пулӑма халалласа культура кунӗсем иртнӗ. Ӗпхӳ, Санкт-Петербург, Чӗмпӗр, Мускав. Черетре тата ҫак хуласем. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ ваттисем. Ҫакна тӗпе хурсах республикӑри архив фондӗнчен хутсене тишкерсе кӗнеке кӑларӗҫ. Пур район историйӗ пирки те радио тата телеэфирсенче каласа кӑтартӗҫ. Шупашкар районӗнчи Пепке ача садӗнче 30 ҫула яхӑн чӳречесем улӑштарман. Шӗмшеш ялӗнче тӗпленнисем вара шыв башни кивелнипе час-часах таса шывсӑр лараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Альбина Егоровӑпа ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Надежда Прокопьева республикӑра пурӑнакансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗҫ. Светлана Сметанина Шупашкар районӗнчен килнӗ. Ҫӗньялти Пепке ача садӗнче тӑрӑшать вӑл. 30 ҫул каялла уҫӑлнӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Кантӑксенчен ҫил вӗрнӗрен пӳлӗмсенче сивӗ, ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑлсӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хуласенче пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑлатассине ӳстересси ҫинчен калакан хушупа килӗшӳллӗн вӗрентӳ тытӑмне ҫитес ҫул валли 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Альбина Егорова ҫак нухратӑн пӗр пайне шӑпах кивелнӗ ача сачӗсене юсама ярассине пӗлтерчӗ. Ҫапла майпа 2020 ҫулта Пепке садикре пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Тӗп юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн чӳречесене те паллах улӑштарӗҫ. Шӗмшеш ялӗнче пурӑнакансен вара тепӗр хуйхӑ. Шыв башни кивелнӗрен кунти халӑхӑн час-часах шывсӑр лармалла пулса тухать. Ку ыйтӑва та тепӗр ҫул татса пама май килӗ. Пӗтӗмпех хыснаран 1400 башня ҫӗнетмелӗх 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӗлпулӑва хальхинче 10 ҫын ытла килчӗ. Хӑш-пӗр ыйтусене вырӑнтах татса пама май килчӗ пулсан, теприсене куҫран вӗҫертмесӗр тӗрӗслесе уҫҫи-хуппине тупма шантарчӗҫ. Саккуна кашни ҫыннӑн ҫирӗп пӑхӑнмалла, ҫавӑнпа та унӑн улшӑнӑвӗсемпе ҫӗнӗлӗхсене кашнин сӑнаса йӗрлесе тӑмалла. Ҫак кунсенче вӑя кӗнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Раштавӑн иккӗмӗшӗ тӗлне Раҫҫейре пурӑнакансем 2018 ҫулшӑн налук тӳлесе татмалла пулнӑ. Ҫак йӗркене пӑхӑнман ҫынсен пени хушӑнса пырӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӑларакан продукцисене, пушмака тата табак хатӗрӗсене ятарлӑ маркӑпа паллӑ тумалли йышӑну тухнӑччӗ. Ҫак уйӑхран вӗсен шучӗ ӳснӗ. Халӗ усламҫӑсен сӑранран тунӑ тата ҫиелти тумтире, фотокамерӑна, автошинӑна, парфюмерпа вырӑн сармалли хатӗрсене ятарлӑ кодпа паллӑ тумалла. Кӑна лавккасенче сутакан ултавлӑ тавар шутне чакарас тӗллевпе пурнӑҫланӑ. Маркӑллӑ япаласене кашни ҫын тӳрӗ паллӑ хушӑм урлӑ сӑнаса тӑма кирлӗ информацие пӗлме пултарать. Раштав уйӑхӗнчен ҫавӑн пекех наркотиксемпе психикӑллӑ хатӗрсен шутне кӗрекен таварсен йышӗ ҫӗнелнӗ. Вӑл минретекен япаласене сутакансене тупма пулӑшӗ. Ҫак хатӗрсене эмелпе пӗрле паракан рецептпа тата палӑртнӑ калӑпӑш чухлӗ ҫеҫ парӗҫ. Вӗренӳ тытӑмӗнче те ҫӗнӗлӗх кӗртме палӑртнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн патшалӑх правительствин вӗренӳ стандартне улӑштармалла. Медицина университетне бюджет шучӗпе вӗренсе пӗтерекенсене районсемпе патшалӑх медицина учрежденийӗсенче ӗҫлеме уйӑрӗҫ. Ҫакӑ ялсенчи сыватмӑшсене специалистсемпе тивӗҫтерме май парӗ. Чӑваш Енре Раҫҫейри пекех вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ ӳсет. 30-мӗш ҫул тӗлне вӑл 80 ҫула ҫитмелле. Анчах ҫакна валли ватӑсене хӑтлӑ пурнӑҫпа пурӑнма, куллен сывлӑха тӗрӗслеме тата ӑна ҫирӗплетме майсем туса памалла. Ку енпе ӗҫлеҫҫӗ те. Калӑпӑр, халӗ ялсенче пурӑнакан ватӑсене тата сусӑрсене больницӑна ятарлӑ машинӑпа ҫитереҫҫӗ. Анна Ивановна. Анна Николаева Атайкасси ялӗнче пурӑнать. Кӳкеҫри сыватмӑша сипленме ҫӳрет. Кунта килес пулсассӑн машина тытса, такси тытса килес пулсассӑн пӗр хута 700 тенкӗ тухса каять. Вӑл мӗн чухлӗ? Пӗр врач патне кӗрес пулсассӑн. Килен те пӗрре лекетӗн те, и все, каяс пать. Чӗркуҫҫи ыратнин канӑҫ пама 79 ҫулхи Анна Николаевна. Тимӗр утпа сывлӑх ҫуртне илсе килни питӗ кӑмӑлне палӑртать вӑл. Пирӗн хамӑрӑн патри участковӑйӗнче унта врачсем сахалтарах. Пире ҫакӑнта ытларах илсе килсе ҫӳресессӗн ытти врачсене тухма пултаратпӑр эпир. Хамӑр патра пирӗн вообще терапевт пур самый главный. Ыттисем никамах та ҫукка. Пӗтӗмпех кунта килес пать. Аслӑ ӑрури ҫынсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ Атайкассинче пурӑнакан Клавдия Падуковӑна та савӑнтарать. 75 ҫулхи кинемее пуҫ кашлани, юн пусӑмӗ хӑпарни аптӑратать. Вара кун пек машинпа ӗҫ килни питӗ лайӑх-ха ӗнтӗ, кӑмӑллӑ. Ваттисене хисеп туни пулать. Ҫавӑн пек илсе ҫӳресен лайӑх, конечно, ваттисене. А так эп ытти чухне внуксемпе килсе, внуксем илсе килеҫҫӗ. Ҫапла автобуспа килсе ҫӳреме урасем ыратаҫҫӗ. 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене малашне сыватмӑша ҫитме ҫӑмӑлрах пулӗ. Ятарлӑ машинӑна сиплекен тухтӑр чӗнме пултарать. Вӑл эрнере 2 хут палӑртнӑ йӗркепе ҫынсене пульницӑна илсе каять. Кайран килне ӑсатать. Пӗр рейсра 9 ҫынна кирлӗ ҫӗре ҫитерет. Кӳмепе ҫӳрекенсем те малашне ҫӑмӑллӑнах сыватмӑша ҫитӗҫ ҫак тимӗр утпа. Патшалӑх пулӑшнипе кӑҫал хута янӑ ҫӗнӗлӗх аслӑ ӑрури ҫынсене тулли пурнӑҫпа кун кунлама май парать. Ҫакна ватӑсем хӑйсем те, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем те палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Паян «Асам» киноуявӑн конкурс программи пуҫланчӗ. Чӑвашсем ҫинчен ӳкернӗ фильмсене пӗрлештерекен фестиваль 4-мӗш хут иртет. Ҫын шӑпине курса тепри йӑнӑш ҫулпа утмӗ. Ҫак тӗллевпе епле пралук леш енче ларакан Катя Юрий Спиридонов патне ҫыру ҫырнӑ. Эпӗ сире фильм ӳкерме ыйтатӑп. Ҫапла ят панӑ хӑйӗн документлӑ фильмне режиссер. Тепӗр фильм Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтне куҫарать. Подполковник Варламов итлет фильм Вӑрнар районӗнче ҫуралнӑ Варсонофий Варламов ҫинчен. Е тӗп сӑнарӑн чӑваш пулмалла, е ӗҫе пирӗн тӑрӑхра ӳкермелле. Асам кинофестивале шӑпах ҫакӑн пек картинӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Юлашки 2 ҫулта ҫакӑн пек 26 фильм пуҫтарӑннӑ. Вӗсенчен 18-шӗ документлӑ фильмсем, 8-шӗ илемлӗ картинӑсем. Картинӑсене 3 лапамра курма пулать. Наци вулавӑшӗнче, Ҫамрӑксен театрӗнче, Чӑваш кино ҫуртӗнче. Раштавӑн 6-мӗшӗччен пахалӗҫ вӗсене. Ҫак фестиваль шайӗ хӑпарнинче манӑн асӑнса хӑварас килет Владимир Федорович Карсакова. Вӑл тӑрӑшнипе культура институтӗнче операторсене, режиссерсене хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Кино вӗт-ха вӑл артистсем анчах мар театрти пек, вӑл ытларах производствӑпа ҫыхӑннӑ оператор ӗҫӗ, мӗнле монтаж тӑвасси пирки. Вот унӑн кӑҫалхи фестивальте унӑн вӗренекенӗсем хутшӑнаҫҫӗ, вӗсен ӗҫӗсем пулаҫҫӗ. Шӑпах ҫӗнӗ ятсем уҫас тӗллевпе фильмсен пахалӑхне ӳстерес тесе фестивале хӑй вӑхӑтӗнче пуҫарнӑ та. Паянхи кинематографри майсемпе йывӑрлӑхсене вара тӗл пулусемпе ҫавра сӗтелсенче сӳтсе явӗҫ. Пӗрремӗш хут киносценарисен питчингне ирттеретпӗр. Ытти регионсенчен кая юлас теместпӗр. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак Асам кинофестивалӗн ҫӗнӗлӗхӗ пулать ӗнтӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Паян пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунӗ. Ҫак куна пирӗншӗн, сыввисемшӗн ҫирӗплетнӗ. Сусӑрсем пурри пирки аса илтерес, вӗсене май пур таран пулӑшмаллине ӑнлантарас тӗллевпе йышӑннӑ ӑна. Сывлӑхӗнчен хавшаксем вара чӑрмавсене пӑхмасӑр ӗҫлесшӗн те, пултарулӑхне те аталантарасшӑн. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр вакансисемпе паллаштарнипе танах ачасене професси суйлама пулӑшать. Хальхинче сусӑр ачасем тутлӑ апат-ҫимӗҫ еплерех пиҫсе тухнине сӑнама пултарчӗҫ. Тутлӑ премик, печени, тӗрлӗ йышши вафли, тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑскерсем. Шупашкар хулинчи 3-мӗш шкулта ӑс пухакан сывлӑх енчен хавшак ачасем хаваспах ҫак ӗҫ-пуҫа сӑнаҫҫӗ. Предприятинче кондитер, технолог ӗҫӗсемпе ҫывӑхрах паллашма май пур. Шӑпах та ҫак ӗҫе тӗпрен пӗлни, тен, малашлӑхра шӑпӑрлансене професси суйлас ӗҫре те пулӑшӗ. Предприятинче вӑй хуракансемпе хутшӑнма, ыйтусене уҫӑмлатма вара вӗрентекенсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем паян япӑх илтекенсем валли ятарлӑ куҫаруҫӑсем. Кашни Пирӗн цехра ҫӗнӗ пулӑмсем, ҫӗнӗ ӗҫ, халиччен курман ятарлӑ хатӗрсем. Кашни пулӑм ачасене кӑсӑклантарчӗ. Халӗ вӗсем те кӑмӑла каякан пылаксем ӑҫта пиҫнине, мӗнле майпа вӗсене хатӗрленине аван чухлаҫҫӗ. Тен, шӑпах ҫак ачасем вӑхӑт иртсен кунта ӗҫлеме те килӗҫ. Предприятире сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсем те вӑй хума пултараҫҫӗ. Апла пулсассӑн, ӗҫлеме кӑмӑл пулсассӑн, чунра ӗмӗт упранать пулсассӑн, тӗллев патне ҫитме нимӗн те чӑрмантармӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Спортпа туслашакан сусӑрсен йышӗ те юлашки вӑхӑтра ӳсет. Бочча енӗпе пӗртан майсем кубок кӑҫал иккӗмӗш ҫул иртет. Хӑвӑн мечӗкне шурӑ мечӗкпе юнашар вырнаҫтарма тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр командӑн мечӗкне ун ҫумӗнчен чышса ямалла. Бочча вӑййин йӗрки пуриншӗн те ансат та ӑнланмалла. Ҫавӑнпа та ӑна ачасем те, аслӑ ҫултисем те, сыввисем те, сусӑрсем те выляма пултараҫҫӗ. Пӗр тан майсем кубока та кирек кам хутшӑнма пултарать. Айккинчен пӑхас пулсассӑн игра шутланать простой игра пек кӑна. Ну, ку вот фактически сравниться тӑвать пӑр ҫинче выляҫҫӗ кӳрӗлӗп те пӗр ҫавӑн пекех. Кунта пирӗн нумай пуҫтарӑннӑ. Ну, юлташсем тетӗм. Ну, паянхи кун вӗсем соперниксем шутланаҫҫӗ. Ытти вот соревновани пӗтнӗ хыҫҫӑнах эпир уже юлташсем ӗнтӗ пурне паллатпӑр. Шӑмшака тӗрӗс хускатма хӑнӑхтарать, алӑсене ҫурӑма ӗҫлеттерет, куҫ ҫивӗчлӗхне ӳстерет, кӑмӑла ҫӗклет, ушкӑнпа хутшӑнма вӗрентет. Ансат вӑйӑ витӗмӗ ҫав тери паха. Боччӑна пӗрре вылякансем унпа ӗмӗрлӗхех туслашаҫҫӗ-мӗн. Денис Архиповшӑн та ку тахҫанах киленӗҫ пулса тӑнӑ. Пӗчӗккӗллӗнех вӑл тупӑпа тӗллеме юрататчӗ мечӗкпе. Ҫавӑнтан вара шкула вырнаҫсан ӗнтӗ эпир тытӑнтӑмӑр унпа выляма. Эпир боччӑпа кӑҫта кӑна ҫитмен пуль, Нижнине те кайнӑ, Йошкар-Олана та кайнӑ, Татарстана та кайнӑ. Ку вӑйӑ ачасене уҫҫарать. Пӗр-пӗринпе вӗсем тӗл пулса пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ. Кӑҫта айккинче хуласенче курнӑ юлташӗсемпе пӗрле вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Кирек мӗнле ӑмӑртури пекех ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе тата кубоксемпе чыслӗҫ. Анчах вӑййа хутшӑнакансен шучӗпе пӗрле пуҫтарӑнма май туса пани вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗрех. Паян сусӑрсен кунӗнче вӗсемшӗн ҫакӑ питӗ паха пулнине аса илтересшӗн те. Ӑмӑртусене ҫеҫ мар, куллен спортзала тухса ҫӳреме май туса парасса, бочча выляма лапамсем йӗркелессе шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енри чи аслӑ предприятисенчен пӗри Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ 85 ҫулта. Ун ӗҫӗ-хӗлпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. 1934 ҫултанпа Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ республикӑра пурӑнакансене пахалӑхлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Кунта ӗҫлекенсем заводӑн пӗрремӗш утӑмӗсене курман паллах. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче те ӗҫленӗскер производство калӑпӑшне ҫулсеренех ӳстерсе пынӑ. Самана улшӑннӑ вӑхӑтра та предприятие ҫӑмӑл пулман. Анчах та вӑл ҫак йывӑрлӑхсене парӑнман, пысӑк вӑй-хӑватпа ҫӗнӗлле ӗҫлеме май тупнӑ. Заводра 25 ҫул ӗҫлетӗп. Вуннӑшне вунӑ ҫул чуста ҫӑратӑп. Ҫак ҫулсем хушшинче пирӗн чуста ҫӑрмалли машинӑсем ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Машинӑсем ҫӗнелсех пынипе пирӗн ӗҫ те ҫӑмӑллансах пырать. Чустан пахалӑхӗ те ӳссех пырать. Технологисем ҫӗнӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Сушка-и, хура ҫӑкӑр-и, торт е булка-и, нимӗнле хими хутӑшне те йышӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ мар, республика тулашӗнчисем те пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене хаваспах туянаҫҫӗ. 2002 ҫулта заводра кондитер цехне уҫнӑ. Талӑкне 60 тӗслӗ тортсемпе пирожнӑйсем кӑлараҫҫӗ кунта. Туянакансене мӗн килӗшнине эпир яланах килӗштерме тӑрӑшатпӑр. Вӗсене магазинсем тӑрӑх ҫӳретессӗн, магазинсенче мӗн ыйтаҫҫӗ, хамӑр хушӑра мӗн илесшӗн, ҫавна шухӑшласа эпир ҫӗнӗ наименованисем туса пыма тӑрӑшатпӑр. Кашни торчӗ вӑл расна тутӑллӑ. Паян заводра 300 ытла тӗслӗ ҫӑкӑр-булка, пылак ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Ӑна вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсенче те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Ассортимент йышне те ҫулсерен ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ кунта.